tu jest. Powinienem użyć oka. Kim jesteś? Wiesz, kim jestem. I po co tu jestem? Nie musisz. Nie jestem zagrożeniem. Głoduję, bagna są zatrute. Nie poluję już na ludzi. Wiedźma cię przyzwała. W snach. Kiedyś śniłem wilcze sny. Teraz tylko głód i ból. Krew. Gdzie ona jest? Gdzieś na bagnach. Nie ma innego wyjścia. Nie ma. Ilu ludzi zabiłeś? Ilu jeszcze zabijesz? Nie wiem. Czasem nie ma wyjścia. Paskudny czas nastał. Paskudny. Ostatnie życzenie? Mów. Niedaleko stąd jest wilcza jama. Znajdziesz ją po drodze. W jamie są szczenięta. Wynieś je z bagiem. Czemu? Tu nie przeżyją. Albo zmienią się w coś złego. Postaram się. Co ci zrobiła, wiedźma? Ukradła mojej córce medalion. Dam ci radę. Wiedźma będzie walczyć jak zaszczuty rosomak. Może okaleczyć, zabić nawet. Co ryzykować? Kup dziewczynie nowy wisior. Czas leczy rany. Przejdzie jej smutek. Nie przejdzie. Moja córka nie żyje. Czego tu szukacie? Wadera polowała w okolicy od kilku dni. Zabiła krowę i zraniła człowieka. Myśmy żelaza rozstawili. Złapała się, głupia. Poczekamy, aż się zmęczy i popatrzymy sobie, jak walczy z psami. Co z twoim uchem? A co ma być? Nie twój zasrany interes. Gdzie wiedźma? Odejdź! Precz! Wynoś się z naszej ziemi! Jeszcze nie. Niebawem, ale najpierw wiedźma. Sam jesteś. Nas 10 i psy mamy. Chcesz skończyć jak ta Wadera? Ci zdejmiemy przybłędo! Kupam go! Aaaa!
Może kiedyś, w innym czasie, mógłbym pomóc. Cierpliwości, siostry! Czuję, że nadchodzi. Dostaniecie jego duszę. Dostaniecie jego ból, jego lodowate cierpienie i najecie się nim. Już niedługo, siostry! Już niedługo! Byłaś. Czuję twój ból. Widzę strach. Rozejrzyj się. Czujesz ich nienawiść? Zabijałeś ich braci za garść srebrników. Chcą twojego cierpienia. A ty już nie jesteś groźny. Wróżby nie kłamią. Nie przeżyjesz tej walki. Jaskółka nie żyje. Został zamarznięty trupek w lodowej pustce. A ty się boisz. Czujesz strach. Kłamiesz. Ja już nic nie czuję. I co, paski? Jesteś inny. Cierpisz. Chcesz śmierci? Czuję to. Znam smak oddechu samobójcy. Wróżby nie kłamią. Mała kurewka przeklęta krew zabiła moje siostry. Zostałam sama przez ciebie. Rozpacz toczy cię jak rybactwo. Śmierci Wiedźminie? Chcesz przestać cierpieć? I co, panie?
Radowid miał wiele wad. Był okrutny, porywczy, chorobliwie ambitny. Ale nie można mu było odmówić taktycznego geniuszu. Dysponując znacznie mniejszymi siłami, pokonał najeźdźcę z południa. Redański orzeł wziął pod swoje skrzydła całą północ, włącznie z Nowigradem. Po zwycięskiej wojnie z Nilfgaardem przyszła pora na dokończenie łowów na czarownicę. Tak jak wcześniej w Nowigradzie, teraz stosy zapłonęły w zajętych przez Radowida Temerii i Edirn. W ramach odnowy moralnej zamordowano tysiące prostych czarowników i znachorów, nie ludzi, rzekomych heretyków. Wolność pod berłem Radowida dla wielu okazała się gorsza niż niewola. Tak długo, jak jego wojska odnosiły zwycięstwa, Emhyr cieszył się bezgranicznym wręcz posłuszeństwem poddanych. Gdy jednak upokarzające porażki odarły go z nimbu nieomylności, ukryta do tej pory opozycja przystąpiła do ataku. Cesarz, który tańczył na kurhanach wrogów, został złożony w grobie przez własnych poddanych. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił, ale stracił też przy tym swój dawny pazur. A Ciri? Ciężko powiedzieć. Nie widziano jej od czasu wydarzeń na Undvik.